Bonzour e bon revey an se lindi 26 septam. E se matin, nou dan Sin Lik, sapit 9, verse 46 a 50. Zezi fek anons a so bann disip pou ladeziem fwa so soufrans ek so lamor. Bann disip koumans diskite kisannla pli gran parmi zot. Me Zezi ti konn zot panse. Alor li pran enn zanfan, li plas li pre ar li e li dir zot, "Dimoun ki akeyir sa zanfan la lor mo nom, pe akeyir momem. E seki akeyir mwa, pe akeyir sa enn ki finn anvway mwa la. Parski pli tipti parmi zot tou, limem pli gran." Zan pran laparol, "Met, nou finn trouv enn dimoun pe servi to nom pou pous demon. Nou finn anpes li, parski li pa dan mem group ki nou." Me Zezi dir li, "Pa anpes li, parski seki pa kont twa, li avek twa." Anou aklam sa Bonn Nouvel la. Alor ki Zezi pe mont a Zerizalem e ki li pe anons so lamor e so rezireksion a so bann disip, diskision pe leve ant zot pou kone kisannla ki pli gran. E ki sinbol Zezi pou servi pou fer zot reflesi? Se enn zanfan. Li plas sa zanfan la akote li e li pou invit zot akeyir sa zanfan la. E kan zot pe akeyir sa zanfan la, se Zezi limem ki zot pe akeyir. Zordi, sa zimaz la, li bien parlan pou mwa e mo partaz li avek zot. Kifer li tous mwa? Parski li rapel mwa seki Monsegner Piat ti dir dan so lomeli pou lafet di Per Laval a Sint-Krwa le 8 septam dernie. Li ti pous enn kri pou dir ki manier so leker fer mal kan li trouv tou sa bann zanfan ki ane apre ane pe fini lekol san konn lir ek ekrir. Konbien zanfan ki pa kapav adapte a enn sistem ledikasion ki amenn zot a lesek. Seki akeyir enn zanfan lor mo nom, se mwa ki li akeyir. An se moman mem, avek lekip de Lakaza, Lakaza, kouma zot kone, se enn ONG ki, antrot, form bann dimoun pou laprevansion kont bann problem ki ladrog pe amene. E nou pe konstate de pli an pli ki manier pe servi bann zanfan pou fer komers lamor. Ki lavenir nou pe prepare pou nou bann zanfan? Enn lot size ki inkietan, se le nonb de zenn ki dir ki zot ena enn sel lanvi, se kit pei pou al fer karyer ayer. Kan Zezi pe koz lor so soufrans e manier bann bienpansan de sa lepok la pou rezet li, kan li pe amenn so mision pou liber bann seki pe gagn kraze, so mesaz pa bien akeyir. So bann prop disip pe lager pou gete kisannla pou pran pouvwar apre lamor Zezi. Lasoufrans, laplas de peti dan lasosiete pa ti tous zot. Enn sel kiksoz ki ti interes zot, se pouvwar ek prestiz. Le sinbol de lanfan bien for. Se enn invitasion a dabor adopte limilite. Devwar bann adilt, se protez bann zanfan e asire ki zot grandi dan enn lanvironnman sin. Li tris kan ou tann tou sa bann abi ki sertin adilt fer lor bann miner. Malheur à celui qui blesse un enfant. Se enn tre zoli sante de Enrico Macias. Nou tou, nou finn gagn enn lanfans. Li kapav enn lanfans ere ou malere. Me sa zanfan ki mo ete la, li zanfan Bondie. Mo enn garson ou enn fiy bienneme de Die. Mo finn kree a limaz de Die. Kan mo bles enn zanfan, se limaz Bondie ki mo pe blese. Dimoun ki akeyir enn zanfan an mo nom, pe akeyir momem, e selwi ki akeyir mwa, pe akeyir sa enn ki finn anvway mwa la. Ala seki Zezi dir. Zezi pe anons so soufrans ek so lamor. Kouma bann disip, nou kapav indiferan a soufrans lezot. Se matin, Zezi pe montre nou sa zanfan ki akote de li. Atraver sa zanfan la, Nou invite get noumem e sorti dan lindiferans pou met nou dikote de bann ki pe soufer. Bonn zourne a zot tou.